Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ib tsoom phooj ywg, niam hlob txiv hlob, tej tij tej kwv tij muam phauj yawg laus, tej me nkauj muam, ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej cov saib kuv cov video na. Hnub no tsis muaj dab tsi tab sis mas tus kwv nws ua neej na, nws ua neej ces nws tus pom kuv mus nrog nws ua neej no ces kuv yuav muab nej cov kuv thaij me ntsis video coj los pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws peb tau saib na. Thiab me quav mus txog tim kwv tsev kuv mam li thaij pub rau nej sawv daws saib na. Seb peb Hmoob kab li kev cai thiab lawv ua neej li cas ua, thiab ua li cas ua los kuv thiaj li thaij pub rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab. Thov nej cov kws pab saib saib kuv cov video, thov nej sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv tsoom muam phauj yawg laus, tej me kwv tij sawv daws na, ua tsaug nej sawv daws na, nej maj siab saib tau na. Ces nej sawv daws nrog kuv mus saib tau na. Nej npaj siab saib tau na. Sawv daws na, peb npaj siab mus saib tsev na. Kuv coj nej mus saib tsev saib zoo li cas na. Xib kwv tsev, lawv ua neej na. Nyob zoo hlob. Koj tuaj pab kwv ua neej los? Peb tus hlob na. Peb cov Hmoob poj ua tsev yawm ua cia na, ib los ib tiam muaj cov txiv neej no na, tuaj ua neej no, tuaj nrog ua neej ces tus no tus hlob na, kuv tus hlob na. Tus neej, coj sawv daws mus saib thaj neej na, tsoom phooj ywg sawv daws. Ua neej li no na. Peb Hmoob ces txoj kev cai dab qhuas ces neej ces no. Kuv thaij li no pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na, ib chim ua neej li cas, kuv txiv neej ua li cas los kuv mam li rov qab thaij rau nej sawv daws saib ntxiv na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, nej cov kws pab saib saib na, tam sim no tab tom ua neej lawm na. Kab li kev cai Hmoob ces ua li no na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws na, npaj siab saib tau na, peb Hmoob li kab li kev cai ces ua neej li no na. Qhov tus me tub no na, qhov tus me tub ntxawg no na. Tus no los kuj yog kuv tus muam thiab na, kuv tus muam los yog cov Moob Xyooj na, tsoom phooj ywg sawv daws na, saib sawv Hla npua na, cov tus thawm qhuav npua na. Tus no yog tus hla npua na. Qaib thiab lawm. Ob tus qaib thiab ib tug npua na, tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Me yog nyuam npua tshuav txawm tus, tub tsis tshuav tus yuav tom lawv lub, yuav tus tom lub yig lawm. Me cov tsis tshuav los? Tus ko muaj ib co cas. Qhuav qhuav ntshe ib kiv puas los tsib las na. Ib kiv tsib xwb mas. Ib cam qhov nyoog. Tam sim no tab tom muab cov npua qaib coj los tsuj ntawv na. Coj los tsuj ntawv no na. Npua thiab muab qaib coj los tsuj ntawv tsuj xyab na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Npaj siab saib na, koj saib yog ua li cas kuv thiaj li thaij pub rau nej saib na. Sawv daws tsoom saib na, pab saib saib na.